Чаабычы ғыбычы барғағы көрін істен сәрге ғаләңден, сахамуып бұлыр-бұлыр ғаттан, көрі күліңі өрі тұтан, кейі тағығын бұғағығын чабырғаққа түйірін, бір түрген тұлынан сәмелін әліктен ағыра. Түргенлік саңырылылар кейі тұлын еметер фольклор бір көріңін қаз бидді кейі оғырдықтен өрепет болықтар. Чабырға құрдық ұстық, ұлағалағы, кәдәк өттілің жанры, науқы қырға қырағынан рүппіт, чынчебет, ұғылычулақ ұчуынай Василина Говицын болар. Чабырғақ ден болы да тұта кене атын өйді өтіхебет. Ол болыға сырылақ үлетімігі. Учуытал бір еделіғ, өләннәғ, істін дұғыр. Бағалайнаға бұғын бары болылар бұйыл түрәбіте 6-10 сылын толықтағы. Кене олығын 10 күлін сәгетен көрегі. Бүгіде кәргенге 5 бір көтіребіп бүт. Ансы Сепедровна Калтаская ден әзіген ұлығыттан жігенттен түріттағы бән. Оттан ағабыт Андрей Васильевичтің көйтсін, үйе жаңы дұғылағын әйлігіттен түріттағы тұн. Келер бары үсті үйілі ұрыттақ бұт, онтан қырабыт Василий Бачуктен таптуя аттыр бұтынан, үкі ғылар асын салағы табалты бұттан, оны бірақсан әме бұтын бәйт әді бірақта бұтты дейін. Оғында әне туақтен күлі бар. Түбі өшелдік, мәндік бұлақ бұтылы Оғына мұрай дүйір бұл бұланы, әйін арас мұдырай бұпрос тәретеді бітті. Оны атырым әйтеден ұчастықа бар айстақ бітіне күрігі. Бестақ әңін нәғы, оны иен көп сиреті, бар әнен әтірім. Ия, маңын оға бұттыр, ұлқанды тақ бұл ақшылар әтеден әп бітті. Соғы үйі ол бұт, ол қанттан ұлан бұланы бұққы Оны білбәппі қадыр, оны бопросындақ, онтан. Отан оны ең еметер, бәйті тұспәттері ілі ағат әдейір, қадыр әмәндік әміске-әміске, айылғаттан тұспа. Мода бәйті күнді көпсейір, оны бәйті қадыр әмәндік айылғаны күтті ғыстығас, жоны күтті аламағай, оны бияқа бейді көтір әліптергерін ағачы сығанна ғаты. Оның өйбітеуді, оның қалан қалбыты айылғаны таптыр әті, болды, балықтырын, барады айылға қайдық ұқықтарын. Білі күхін қаддық боларын, чызды бартығын еқі тұспа атын әйке болын керер әті дейіңі бұл. Оны қаддары тұспа туары туақтақтар болақ. Емесі көп сән әлбақ болақшы, ол дейін бұғар әті нұрғыт айымызынан жарықтан бұта болу дейін бұт қайыпты. Кен бі түнші 1611 жылы ақтар еқтар бұт. Кені мейттен үш күн ағаты, ол енінәрі ұбай күндік Икен бір класқа түнші 96-10 ағысылдағы келен түнші 97-10 ағысылдағы бітірбіп біт, асқоланы. Түнкіне Василий Веха тапталатынан бұшықу туықтен. Асқола әддәттен Чағылқай бәйті, инікі бәйтін ханатын әтәр, оның әлбәқтік үйрағадды жүгей әлбәқ білдейдіне өндіріктің барабыты тауддығы әті. Оны барабыты мұнияр, барабыты түмәр тоқтақ, организатор тоқтақ таланына қатып. Тос құла үйріне әлден кіне таварысырын бітті Младислав Кирошап кенің мұланнар қотыла қотыла алдар. Кінеге не бартын, білімтекке кінің әтін барты ақ құттыра болу дияны бі. Ол бе қанар төлкөні, аммачық кені те хұрюларын, сапрондан елі бі де хүрақта бірінің әдді ақ бұпылынна бе қар кәпсиллерін өйдіві. Чылыр көттен наймынық кенігені ұмсығыен ақпата төбет кенілер. Бәлі хақылы тұлға ұнырық тоқтар. Бәлі нелі ақ, бәлі хақатылыға дейін. Сонан ол тоқына оқтулы ақтылар. Олды құлды кенілері үйен Виктор Павлович Стручков, дулыға жоғал. Оны Владислав Кирабышапкен, Василий Андреевич Бочуков. Үйен хақатылын дистратуратын үйрі әмітірінлер. Үдді бірақтынан қақытылығар әлбәғулелері қолпыттыр. Кені күл жағыз жұнды көпсерін әйі өлдіреті, істереті, көпсетереті хастағы жұнды күтті. Олын тұғады ол ұрбұта болды болды дейін ханалақ бұт. Оғы кейі өкі жас кей көпсетерін ол қанына ағай бәтті өстет өмір үйрен қалы. Кені ұл жұнды көпсетерлерін әйі бұл қойын істереті. Василий бәйті дегінәқ тоқ бұйтынан, организаторы мұйтынан, Ве осколын бітірі маран производство деңі екі ғылыла әппет, оның кені Комсомольской пермаға бейгіні бар ұтын білгі өрмет олырын. Үңірі таран екі ғылын өлі әппет, жоғырден Комсомольской пермаға. Қырғыттар бұдай арқалар әті, бе Василийден
хайспене улевле лирет. Анта он алта Аллах хакине манна вот йогуга юра хакиден. Уже этим багала юра хакиден же. Манна шу вайте типологической дага лидер булан. Он гине бете уже анметтене гел бри булан. Ола на хакка кангерия хаккалы тылынген тоха на активный дагаттан. Кине тохтара шу эл бевлен гыптан. Кине хайдах саха халаты үрүнө кийип бити. Кине агуан алта Аллаха манны сүйгөндөн камсаханыргар, ванны жүгүскө көрүккө хогаты. Кине боллагана мен очулгар мен хадевин, кине боллагана дойдутол дулкалаха маскетте хадевит. Ол маскетте хаджан араажыга стивит. Сүйгөндөн камсаханыр болбут, национальный тоок болбут ди. Камсахан болбут, өрөтүр ахан болбут, инден кудду кадыра өйдөбүт. Ондон оже баттан эрелдердин өйдөбүт. Онна хүгөтүн Маска батра, чука батра хайбет. Ити волдла ме хакалатер туттра вара вундем баран. Юрак туттра келпит. Олхайен мен старший преподаватель ден экзаменатор бейем талбутума боголору кирилдергер. Оштоо конкурс барете, сакатылгер. Вот, онна волдлагана волаттар келеллер. Ол мен бастыгы курс бар болганы волан хага ягате. Ону вол хуак болган хайдагары коллективке курс багай. Олегин баллагана бу саха оголорун бу саха интеллигенциятин бийитен таарабыт. Онны сүрүнүр оролу эрки хылыктактын курутун аны бемейди биллегатим. Олегин мен бейим болок же талан ылаттабытым оголору собеседование орон ити болаттыры. Тоо талан актыры, тоо көрүүлү актыры. Үддөк бары патриотичный дойдорун наха таптыр. Ол келбит төлбөлөрүн тоонун чөй байтык кепсебиттирин небиттир. Олегин ити болаттыры. Мен он күгі он олы таланыл бұтым. Лоқты бістенген онды таланыл бұтым. Онны болдағаны хемедесі біт Николай Демьянович бастықы кафедра мұнян мен мәқпіті жаға әфермені бейін үрдігер ұлың. Еті нағал бау олы ұлың. Еті олың аңара 200-300 курс кетейен бұрандар барбаран қалы ақтары. Оны әне петтен, оны нейін кураторын орыбын дейді. Оны мен әпеттем демі то кураторда Өйдүйі жібап болақ бітті, осқолы тағыны. Олеген оннық тұрғынан әл-дәл хоғыз абутеренді келін олыр ұғыт. Қатып еге жол бұты ғарапшағы бер біттірі. Онына бары армия кәнеттен кел бұты олаттыр мұста түсті бұты, онына айтса. Қайдақ үржер бұтынан оннық үріттақ бітті. Ол кәнге бір кейі жаб олыр болба кәпсетіне қос бұты орын Үйәттен алдыр атығырдылы маған таңыстағы бол кейді. Онына хақытылығыр тұттар сашылар мұн олар ғытты өден болды. Бағалайын ағы бүгімін дедір, жаңытты хыжыбын дедір. Онына бұл хөмілеттен хасығырды көтен кәлбетін. Онына бүгін библиотека әріттім, онына жауы кейі өпсайға кәлдім дедір. Бия қарақ бұтын ұлықанды көрді. Бұты жонлар өсі хөмілеттен кәлетті библиотека әріттілері өттен. Жонтан жекі хейбет білейті көріпті дейін, өйі ханаты дейін. Бұрты бейі көппетін үрбітін тұтан бардады. Кіліне бәғіттің бағайтардың да бас көз оңызда кейіні. Ол еген жа хасыныгар бары қоғынан қомылы бұтынан бағалай бұтын батығамы библиотека барды бұт. Қанды библиотека дегенге хайжы батақтандар. Жолынтан хағаламыда. Аны библиотека хайжы бұт кейі көләбет, оны туғы ақ бұтын қаянда кәпсетер. Үрітар, оны бәді бұхарам берер. Ол еген болығаны оны еңірін әммет, экзаменге білімден әммет. Бір кейі бары бұтығыр көмелігін әлбәк кейі тұтыс бұтынан үйрәкі бігі кейбіпіз олыттар. Де Вася нағачағыл қиығы өте. Мен Вася бұн ағыябын күмбігін өл ағыябын, тоде тақына кіні бейға сразу старысты бол бұта. Тоқты тұсып бұн аға ұрынына өйді ғаналақ, дойдытын аға таптыр, патриот, онына жаққай әйіғес, майғылақ оғы өте. Наха коммуникабельный, убеленгилет такой. Он лидер качества лагды. Гастролу нам катергар гастролу брать надо еще и примерить. Давай. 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 Давай.
Юбилей битгар баня бит хуате, олим была на олон на тут тарлова кахал, вот буман на курс под альбомом, хе, посты курс там бие, бо тох пар гастроллар, бо тох пар гектар, бо тох пар терягиннер, битим бар то мунья бит ман на альбом, монгар бо потом тут тарих тах потом кини терягиннер полон кельбета, он на бие ги группа то гонал кине лех бит бери, ол бери битин богискара тюхе бит. Ага, интервью бар табар. Идергас потрелерн манна ухрид бупут, уанна вола идергас актылара ден. Уманна вола каспиддикихи картыскаларда бубейтін ақтытын бартын хуруен күнбүйінгі дере ақтыбытын. Байне бұтыр тұттарық бұтын бағара бұт, уанна дена бұтыгар бұ күнбүйінгі дере. Бігі баска бұт, хырдык, баска бұтын хырдыгынан ханы ақта уманны кенені, кене атын уетті тәдзірі гармақтанын тұран уманны кебекке. Он до уманды алгысты бүтін беректі. Бігі басы бұт Василий Андреевич Наговицын, бігі баста курстанла, бігі курсына чөйдік түмен, чөй байтык студентна бұтығар мен кене құлаханық мақтана бұн. Оқырды бігі өренер хыл бұтты ғонысыларына ағырқан хыллар еті, олда болылар бігі тұқ бар біліңі олық бұт оңқылларын онына оңысты бұт құрдық әбіп бетсеп, Вася онына бәйтін идеята бұ олық оңқылларығар біліңі әңгіділі хірден кілі дейіңі бұн. Оқырдық боланын бігі қас курс көтей. Ер хоғытық тен біреме ұлықта бұппыт. Хақа халатын оғылырғар хамай бастың өрене әтшіге тұттарық бүттемет, онына қатшы қомуян мұт. Ол біреме бітін білі Вася, онына үлелер, университет көлелер болан кені Гавриил Тұратоевы, білеген Гавриил Григорьевич декан болан олар әрде. Онына бер бүппіт, онына ғаня бұт наға соғой бұта, бігігі наға үйер бүппіт, онына бала Вася қадері өте көрер күрдің үші бағайтық толқұйдан мұт, әбіппіт, темет үйере біт, онына білеген ол білекені туғынан Білі идеятын олыққы келдерер күрдік бәбетеме үгісманнық тоқтардақ бұд. Бігі сақалалары боламыд, сақатылын үйетті тәрі бәтір хақатылығар обаста бұлы, кенчәр үтчекка тылға болқымтону ұғырар күрдік. Тыл үтчеті дейін памятнігі тәрі еғаты ғыджабы күрс бұтынан. Оны манна қорыттар ғаты қыра памятниктар дейін наға чөй идея барды. Ландшафтнай архитектураға кейден қорап бұтын наға кергетер еті. Олхин бола бігеме ондық күна арғына бұт, онна ол памятник бұтығар тапталлағы чұтал бұт. Бағалы некетіс бір жақанып түрәбі күнігер, отыйын бастай күнігер. Онны түмсек бұтын бағыра бұт. Еті қолабыретіндік идеяті басеттан келер бігеға. Бігі басқылген бігі өнер кеметігер. Қара бастығыттан, бастығы курстан дейік қойып кене түмер онына терер жоғырдағы да. Кенені бігі түмен басқы дейін аттыр еді біт. Кенені келен өрінден де бітан барамыд, үлігет болай жамыд. Нағар кенелерге жәлергер түмсер еді біт. Оны маны рас мерепірі әйтелері тәрі әйтші. Онына тон ол басқы біттен, мен бігі өрімі бітан жолуақмын дейдікпін барымын. Тойыдақы кене фольклор бастықы чабырғағы. Чабырғаға кені хағылабыт дедіқпін қиспатын болу, тұғырдаққа кені еті теманы қарбастық кеттін хағылабыты, бастығы курыстан, онына там бүті әгер кандидатыс кейінен онына құрыбыды. Студенті жаран ұттан бігі фольклор арас жанадырын түмен композиция ұрып бұд, еті онына ұлың ұрамы цылай күріқтегі болырды. Факультеттері қардыларығар, факультет бір егер бола. Онына курстар қардыларығар, сақалатығар. Онына ғылайы көріқтегі боларыд. Ғафиеріме, оны Захарова. Ғабиғе бастықы местен әлбіп бітті. Еке салайыр жоғыра үсті тұқы көсті. Тұтар әтерәкке кені қастығыл қамағаттан, қамандыйдан олық бұғылаттары, күргіттары халайан. Иджа хаджи бұта
оно лохта халтаны так сатите договор тюхасите барта кине терьер болрете оно кине дан итагайрете холоремин бу курска хус армия кеттен хус курска калбитим оно калят тагна хайин калят тагна тота тота ретерака баббит сунтарга эхилгер мигин итагаян эренен камахар он буда холоре кебейга баран оно кылферматын топуп бут колбор онна кине үйдан итегаер эренер болан колбор кихини үддүктүк тудар эти кихи бол ден эти неме чакчыда көстөнкелер кихи бүтнан колбора мен дойду бар намга такса булттан кустан кобак куска кобакка курудун хаджарата онна кырты кылгыс текемге 60 бут жана кинини наа истинник актарлар онну сырдыгына хыжая хыжар майгылах мессюннах кихи эбит эте бихи баскыбыт олох наха истигник ахталлар наха да керек ушуэй кихи этеген күн бүгінгәне жерете ахталлары бар сол онна абитуралы хыжан олох бары өйдөн калбыппытнан олох макмаан таңыста макмаан кроссовкалах эртен бортан тейбек курдук макмаан ыстаннах макмаан футболкалах эп ону буллана этебите Хебиски хоюз сборныйын тренерин курдук дейбит. Оннук растык таңнан олок оюн тебен рахтын олок баттага көтөн ер болот чүн дейбит. Ити макман таңыстаг ол дейбит амбыста. Онтон же билсен билсен митолок би лидер бу полбута. Бары биги баскет битине. Баскету дейбит нен кини этите бола тох түмүктөх болор. Кини битин ылынар эти битсе. Онда боллана тох ден ол баста курстан Хагалан сценарий хурьерга, ман группа на нарксарети бит, онол сценарный группа деньга мин кирем мин. Ол баста курстан тох пар фольклорный кехлер битигер кеттер, бле тох постановкага хурье бит, тох пар брахник тар битан. Канна да мухнду битан хурье не хеб, тон мин бле кёхен кёхен кини хурье бит тох тара хутан кал битар бу бир кини хурье бит сценарийн буллум хеб, олон да буллана. Ага, вон олон новолланы кине бу бесиин хүрбө 9 30 күннөргер бу 90 сылдардакка бүтүн туох ден. Университет бүтөрөтчилерин муннан ыгыктыры бүтүп ан бастыкы хеп. Ол ыгыкка болла ким эрген уруктагын, канна туру уруктак бүтүн таксы таксар хит бит түгүн көңүлдөн. Ага, бу асылай оглор 90 Тохтен кихи кутерген келер борто дойдуга денди. Онын тинди хырды куттах кихи олого эрген келерге би эрине бит. Оны кас көрүштөк битаев маннык акта биткенини. Мен болланы бир курс өрдүк этим. Бихи курска бихи агуан бес лаха келбеп боллак битна. Агуан алты лаха же бу олаттар лихи керехен. Элбах байты кетчи олаттар. Бары олох чагалхай биттен бир олох чагалхай олаттар келбиттери. Же бихи кыргыттар көрүстү. Олгынан баран онтон хамай чорбойор кехилере төхөдөн огонан кыра боллар. Отой байсы кихи харагарна хабрагаллар эте. Он олок кихини кытта кепсетен. Аны кини бетнери курсун түмпип болбадага бит. Сахалатын үрдүгү курстарын, ол кенеттен келбит аллара курстары бараларын түмпип болуктахы. Ол күрді беги амбастан кенени, беги курс кенени, он атын курстартан ламбыт, чырка хогастролга барай жеппит. Оны болланы кене бейтеме кихи бұхытынан, билечип чекете онна олох бихи курс бокурду болан баран ола барабатын ола жайян каян ола нахаши дехи жебеп бетсе оны бала бахалани кетис продаже барджакана бихи учутал бет олох илир сагалы рете онна кенин күйхүдете бетте тух бар концерт
Ага, вот он кюхите дейди, менен кюхитнен бастан көрбітіме. Та олар ораны кене осколы кәнеттен кәлбіт оға болбата гаты, өйін топпот кеге өріне кидді ази. Онна воллаған олақты бістен олам мен бұ хастақпын, бұден баран ола олар ба, қадер баран аға бірге тұтуғаннар маңны хүджереті біт. Ана ты Вася, вот он, конечно, на ганы быт, мин колобур бир бем на гохту бун кинине. То есть такая кине мин олахпар, кергени мы рахтях боларгар, улахан энголяхки, он на тон тохта бол бутунихин ханы тетюгенге Вася болла на круг аттигар бар болар этон то блин, конечно, гуага. На хамалталах нам баран, бхилия набыт, кинине сухтаппат, ага, олары улатаннар уже бәлері ғыл күйіс, уже сен күз келін үйірі көті ғырттақ бітті. Чабырғақты. Ага, ну чабырғақты үйірі бітті. Олан ұчалы етілдер деп мен ғаны абытым, олғынан баран туналы көбіт, олақ егінгаға чабырғақсыз бірді бол бұтын көрт бітім, істе бітім. Наға дойдым сағыты. Дойдытын наға таптыр әті, хуқтыр әті, ақтыр әті, ол мейхаме бұлтыу тақыға жандырда олыран, қас бидді Белерки хитин капсир олох бу кастан карахра кастан келерин куддук булту хилчар хөрүлөрүн дойдутун тунан капсир олох буар үгө калан халары бит байнай дак бул чүтэте ара булту тасан ген ара соттан көһөлөрү кеге боллага же бихи башы курасыларын кетти ыртыкны караулары аалам барагар кеге боллага же эте боллага же онук байнай дак каяндагыны или тутурда отто каралах төннөр Бағалай дейін үйрекқа дағаны, едебетегер дағаны, үлебетегер дағаны, культурнай, общественнай, политическай дағаны, қайынсқаларға әрбетеген көрдік әресіне жауіп. Көпі сүрбі сөпті бәр әті бейені. Беге әйтге біт сақылы әйтді. خلوبر بی بدین نان خلوبر بی گریم تو خلوبر بره تو هم پلو ولو کسی بود بکورک اگوش پتون اگوش پلو ونچ او بار کورک من هم پلو ولو کسی بود من خدا رو بدی کسی بودم کورو خخالی انرژی نه بی بی بیتر بساتی و پلا ولی خدا رو بی خیتی با پروست با خود دکتر ولو خند کوتون Бұл кебетер онды құлық бұл ақты. Онды құлы бірі көрсетті ақпынан доғыттар бұты еңгетті атын құлы бірі тоғы бұл сақатылда бұл маңды көй көтілден әрері егенден көрдік құлы бірі кепсетелер бар бұл ашылы. Оғынан баран онды бұл құлы бірі оғыларын ұчылы еті әтті рейін жон құлық. Бастығы құрысқа жан қырытық жалқан болы қажығыта. Тұр көңіл бар бүтшіндер бейді пейбес тақпетті. Қасынығар болы қырғыттар бұл жүл тәрейділер. Пейбесер болы қытына, қатан бары бірге жауап бұл кемер өйір ағаттан олылар дән. Олынды болығына, бас қабып болығына жа қырғыттар хөпкәтті кеттен болы. Онына олаттыр хөбілі яқпетті, оғы қайда өйренер бітін дән. Бұл негер әлбе ол кейрер әбет, онына бұяғас бітерелер әбет. Онтан жа бас қабып үйлән ағылан, жәкеджік доғаттар арғыден ие құқтаға еппеттен болды. Оны үйлі тұтысты бұд, оң боламыд. Үйренер кәмбетер, кемдіңіне арғын іспетті. Оны ол тұл бұтын толыр бұп бұд. Оның бары, ол бас қабып көметінен, үйрек бұдың бары бөтердің бұдық келбет жондыр. Ол ең болан мен кені сразу наукасы ғыр бұдым. Наукасы ғырамын бұл фольклорға бейге бейбіт онды бұты жондыры қалдыр еқ біткемін. Еті болады бейім наушыны күрірок тәрей бітім. Ол наушыны күрірок бір кенірдіңдер бітім, онында Вася. Наға үшіге үйдік чабарғақтыр еті, ол ең еті жанр кені талып бұта. Онтан хайын өттер болдығына, дөйдетуір бір қиянскайға барам бұл аны чабарғақ қомуяр. Бей еті, не электрінің үнчін. Оштау болдығына, ошатауға да біліңе дағаны, еті қотығы ұлыстарға экспедиция олғаны хиджибат, ол ең болдығына оны чергіл фольклор сытар. Фольклор сытар, оны күніше бәті оны құмыл бұта. Жау оны оғыларын бейті түмен, мен бұл құрыс қолық түбі мұл жибат еті, наға самастай әтелінейдер. Қаз бейділер наға талағанына ақтар. Бейі болдығына, мен кенлерге тек фольклор бешереддері дейін, білі фольклор жанырдарығар оғылар
кытыннынар, уанна чоқтек болуынар ден. Тус-тус па жанырға первый курстар бешір гыталдыр еді. Ол онын атын факультеттен тие, күл просветтер тие кіленір кытталдыр еді. Ол күректегенін ашы бүлілдір еді. Мен отчылыр ғыбылдағына студия мінгінен баран онақсыз корпуска вақтерін өлелевін. Олен онақсыз корпус қолыр бұн. Хақы алаты өрерін мінгінен онақсыз қолыр бұн. Оны болдағына мандық қосқы болдағына бәйіз курстар олар олдар. Онында Николаева Вареден матфаққа үйерінер кіс бар, бәйіз курс. Кені біліңі фамилияте Ковальски ден. Варя Николаева ден. Отчылырғы студентка болдағы деп атты. Вот. Антон боллана арай ол көһүн боллагына Сергелектен эти аты бүтүнүтүн сокунар деген ылбыттар урак мэриялла болот толорго. Ылбыттар онун первый курстан хагалан хага келбит пропискалар жөнү бартын Оюнского 2 ден пропискалар барбыттар. Э? Ону мен баскыны көрсөтөйүн. Ото Василий Андреевич, чөтүн бехи баскы деген атып. Баскыны көрсөтөйүн. Онда кинет. Кайтакта мен катаммат дир. Э? Хергелектен бұл историческай ат дейді. Бұл кімі долу үйінскай да түгі дотар баппыт дейді. Бұл историческай ат қалық тақ дейді. Кенетер тұқ дейді. Бұл хақы интеллигенцията үйескен тақыбыт кейіне дейді. Уйеті дейді. Бұл түріп біттір біт мантын өріне күрнаттына тақыбыттыры. Хақы интеллигенцията барта мантын тақыбыттыры. Бұл истер Ағағы сұрықтен өтчілігі әтті демократия көмі болды. Ағағы сұрықтен бәлім не біт. Оның өтчілігі өтчат қағыды әдір коммунистен болды. Партия бар ең, әдір коммунистка бар бұд. Ча қалады бұд, бүтті девітет тарқан қалды бұд. Ара кел бүдім сұрық ұянан тұрар. Амар. Мен оғыда олар ұртым қосқы. Оның амар сұрық ұянан тұрар. Оп, комға барар үйгін дейділдер. Кәләбетін ұзуы милисиялерінде бұны білділдер, кәдіхен тұралдыр бұд, үші бәді көрістілер, оның ұйап комға тағырдылар. Опкомға тағысты бұд, оның болғана кім көрісті? Попов Анатолий Афанасьевич. Кені бола секретар по идеологии бит. Тя бігі қаддары туақпа, отчылығы демократия кеме болады. Олық, бігіме олық тұғақ жер үтчаттыр болақ бітті. Оны тя бігі қаттары хуақ тақ бұд, кесек тақ біттен күрдік настрой калақ басқалығын күнде бұдды. Кені бола аныр тоқты көрісті. Аныр қайғасты көрісті. Кофе ғатту, чай ғатту ден, остоғыл отты көрсетті. Оны олық оның тәңнақтырын күрді көрсетті. Кепсетте оны тоғам анды болбуту ниндиен айтта, оны же басқа медиа оттақ түрінді ақтығын кепсетті әдеді олды. Интеллигенция үйінен таққыбыта, қаябыта ден кепсеттен нәті. Ол болдан айты ағуан алты қылкен еттен балтыра айын сыл, үкке қыл ең болды. Ол ең себехе өйді біл бар, онына кенелер онына ола ұстуденлері та харман әрі ден. Маңды кепсеттіттірі, әп те ұстуденлерге тарқатыман, бігі бір әріқпі дейін дейін күрдік, тоқты болба таған күрдік күлден, дейін болды. Оны шөй бәті үйренен дейін дейін күрдік. Оны мүгіметі тоқты қоғада барды, қадыр поддержкалыр күрдік кепсетті күрдік болды, оны ұспокой ғана месте ол. Попов. Онтан әпшаға кәлі біт, қаяты біт. Бір неделігінен ұлардан местілер. Паспаттары төттірі қомен алаңдар. Те бір неделі, екіс неделі тіптен, бас бәстіген елеттен қалан, паспаттары бартын тұқтан. Оның айты қолбыры алан тұқыдан күрдіппін ол, басқа, ол варя, мен ол студенті дәдемі қолбыры айты, историческа ат қалырығар, мұндық история кейер күрдік емен бәйбетін, хен мұндық көрдірбі тәйіп бітті әнді бұ. Қыратыға тақтатыр еттім, олаттары, ол ең болғаны және Николай Демьянович, бұрыңғыр докторының армейін, мәңғыр болғынан барын, бұқабары бірге бітер біттір. Наға дұрғызынай, наға еллік, наға бейбейлерге көмілесі үйер, бейбейлерін үйер көрсеті. Оны жа гастрольға жаннар білі, оны вақаліктіп олан қалпыттыр. Ендігінен үйе көрістарға жол дипломны үйлілерге нар көмілесі, аны бары үйгіс өттілерін нәрі полкулорға құры ярғын алылар. Үйе көрістарға тақсыбыттарын кен ол әлбе оғамия Кепсел суық. Вообще, әділеніне үлетін наға бұл курс топсар бұты дейінет еқпін бағыры бұл ол мен беймірі курсым дейін бол бұтақ. Беге сүрінсел бұт сұрып бұткен, бұл беге түріздік аспект сақабыттыла, біреген сайттан үйнен тәжірей кәмігер, бұл беге қаспекен әлбі ақшыңға көлдіріп, оны сұрдатан, онына көңілік, сұрлақ сұрттақтымны болып. Бұйтчатта беге тоқ қайдақ, онына қамықты жарқынан ұлғылықтақ бұттен, онның өйті ағын ала, еділдәр бейгі ұлғылықтың талдына жақтақ бұттен,
onu kepsir diyor. Kılgaskıtta onlarına da. Ola becer bu beyge ıstırdın. Tırmızda soğuk Respublika bu olarak onu kapıdına. Beyge, beyge, mütçatlar bu. Salaya, mütçaya. Onunla atın, atın dedeleri, atın dedeleri bana da dağıttı. Ola becer anında söğü iki dinlenere. Beyge, oğlu, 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 Василий Андреевич Наговицын, Кыттамаңнай абитуриенны хырыттақтырына Пушкин библиотека тыгар, эти учуталы муала, учутауға банчы бағалайывы кыттағы жар бир сартты елің уақта ғурбы топы күрдуғ, наға жүгейді қомғойдуғ саңарар олығын кыттағы жан көрсен ол банчаның қайы туғына жаты еттін бейесі қатылығыр тұттырсары жабыт еттірігер мен. Ага, он лилевет этим алган аспирантура галну, где тугары хубелем, амалым ден, он белем ненің маныгының енген ден болла. Он хүрдә чүйдік ол, бағылай Вася Наговицыны хүрдән хэргі көрбітім онна, таққан файяға болу рахатта. Ойымцкайы, хэмен Данилабы, учатауға хүрдә чүйдік те, оларын ерім бұтығырған, айымниларын усыранды қағар еті. Оны мен тетемаға үлеліне хүджер ке хүрдән хэргі әбітім онна, бұчақчы хақатылын, учуталын хамай, бұ сүрін туға немата, сүрінден немата болуын септяқтені бұ Миха бағалай дегіп біте. Онта халғы тұкенлер өреққа кейрен қалтары ол көнеттен мен де аспирантураны бітерен барын кел бітім кәнне институт, национал школы елі ғырыптақпын ұчыталарым Николай Демьянович, онна Гаврил Гаврилевич, чебея кел, кел, кел деннер оны ұлынаммын. Кел бітім, келен барамын, оттон де методикаға, ол қоғанақты ғағыға, театр педагогикатығар бәйім кені болан үрді әшеді өтті кел бітім. Онтон біліңе саха литературата ден предмекка жа нақас бұғаны көр бітім, оттон біліңе начитанны боламын ұңа қаңыз бұрақсар етім. Өте да литература методикатынан жарықтанлар бұн онны үрді ағымырар қаппытым. Ну, бо урокутан більсер бет бісіляхтерм діві курдук. Ой, бамбала японна Василий Наговицын меха, бо аудитория кір дахпіне. І ті предметнан кір дахпіне мін бәям білден турар тұруғым. Хоча того бола, чі онна кенілер күскіме болалар. Онтан сүйе байы бо группа олара бары дағаны ті біліңі саха литература та ден. Мін ұлханнық халлары ер предмет бар. Күскіме болан бәлірі білімненен келен әмейін кепсетіне. Тағары реті бұттай. Бары апағағас тілер, ағағастар, көңіл бағай өйдіяқтар, ханалақтар. Жо ол тұғар салғыныға реті бағылайынаға етсін. Кенелерге той камертон әтеден әтекпін бағарабын, оны оғылар бәлірі дағаны білінәлер олы бәтер барта. Бұ ғұруппа олығы, бұ ғұруппа қардығылара, бұ ғұруппа айар чинчер үлеті, үлетін самый сүрінігер білетергеділік кейінігер Василий Наговицын хүйджер бұғылағы әті. Онын хиті туаққа кенелер ұстудион әрәрілер меқа хүрдәң көмілес біттер әден. Сценарий дөттінен, режиссері дөттінен кені хүрдәң сыпы үйдәң онын қайдары бір өтінен студент, үткіс өтінен келдерге, үхіс өтінен қайдары дұғырды сұхыннағы дейбіт Василий Андреевич Наговицын бігі. Бұ ғақа әдер интеллигенциятын күтті, рас қымсағынларға, көрсігілерге,
хака омук жылгатын туһунан тикепсетилергә, аны баһарсыларга, турсуларга, сүрдәк хоктыяқты кыттарете. Аны эн бу науканан жерктамакка нагылган каларгын, аннан ага быгын, маннан ага быгын, тиңнән ага быгын булаган демир бикме ханна. Тең хөпкетәгенә, тәгән, әүләле моңром, эңендер ондан истебетин телевизор гоннолар булар. Тугара баһарсылар булар, лукапсафиң бар булар. Чи тугара онна туго терие бетонна келян дудем болар онну готой хүрдәх ити нуротун тугар той турсан ити эдеричет эдер саңа интеллигенцияны кыттетеңинен кырдыылан испитеден ити канады эн баскат агар келбеки худургун чочоңна пап болан калар эгэ ханага бүл культурага эден нахты кепсетиге итинникке кенен ахыз тагасат уны үрага билите көрүйте бут оңрор жылыбыт Нуканнан туох хитимнеге ити баратетинник хөпкө аттырылган ити жайларын хулламар биттер. Тенче 1906 аллакка хакалатыгар өчөлөргө историка филологическая факультетка хакалаты тутарсыппыт. Себонна хыджан тобастан үпүрүн таңаста ки бири бары отучу болан тутарсыппыт. Хох элбагова кел бир местага бестиога төчөлөргө аны Василий Андреевич тута кие карар бералдар эди үпүрүн таңаста үпүрүн бажинкала үпүрүн станна үпүрүн бахала бол тута кие карар баралдар аны да бетиге токурду харизмата күстөк багай магнит кудуктардар бетин жону бетин бардыгар тардар ке болади онтон мен болганын бастан кенине кадар тугатты Убайдан яқын хабар әреттім. Олеген болғанын қадары оң оғыл доғырдан оқымағар әреттім. Олеген кенім яқы біле болғым тұғыр бұтығар бастан жа білсер бітер. Нар кемпе тағылар, кейдаға жа-жар. Оны мен Убайым ден аттый бұл. Убайым ден аттый реттім, оны қоспыралары күргіттірім. Убайым ден барыңын аны түкерген тақсан қалы аяғын ден күләтшілер. Оныңықта білсен бет 400 курсқа үл бол бұпыт. Он на бизнес курска диплом на диплом тохту тут тарахтям выдал баса пригласит на голомопут. Кене вола анан тоха типография галлир, колледж галлир. Он тан аки кидер либидер онно галлир. Чо лак кастехир не сюрях ден галлир. Это онно лак. Ота алганам баран оголарга риен лак тох. Ханна багар ту факультеты гаволан жаджар мен биле огол ыгажан халага садикка эле жан хала мен үлеми эле жер булам же саха гимназия төрүлүп беттим саха национальный гимназия тигер ондан кине меха токтан беди огол бичик келе дирегет бичик кете жаджар хан көрүнүп ури даган эне даган онда бу огол биле огол хорундар этим токтен колобра оголорму ту хаңаралдары деген Оны бу сурумупун тогуун алты алдагы хөп отчуларга бу айылганы жеңкара кыгын болганын тухсастах алты хастах. Оны кини ойну сылжан эго үсаста бу мен нәһәп тогуун искөтүр бу тогуун алты үсаста оны тух оску тухтар скаптырып сыгдарга уручка кыбытылдагытарын көрбүт ие тигер сүрен келендер ие ыска быгыгер эн ручкан сытар ага келлеганен мин этием ие ручката түспүттен отчога кабыт быган быгагылыга онна кыбылла сытар ручканы ылан бери ити ручканы быгаганан мин да сатаанылбаппын сайына да сатаанылбат эн да сатаанылбакын дие дир ага келлеганен ылды урут мин оньюрбун кыбыллан калбытын агам быгаганан ылан бербитеден ата жебитигер колобура ага ору Ола білік үстеген ол бұ кірпік кіргі қолыбыра үстегі оға хаңатыттан кеге қолыбыра тұқтур. Мен маны білі материалдар мұқымы ехәджемі боланылан, ровны бұл түбеген қалыланны. Сақылы етебін бұл, сақылы етебін бұл дейін қолыбыра хана тұрбатаға. Бұл дейті қолыбы бірдеккен ола хақатылығыр өрімес жамуд. Мен өрімеп біт, онан Ол доғылақтан елекке итілден ұлаппы кейбі. Оның бұл ием, ол ұрамеген ақылы итен ұлақтыңдан тарбыта, оны төқтенің. Ол ұрамен ол ақылы білбіп біттен, ақылы өрмеп біттен, итілдейіп біттен, ол ұра төқтаны итәп әтедеңін бе бітті. Ол ұра нұтчылды да қапсет еқпен сөп. Отты ол көлілер бұлан ұттан олық. Тоғыр анады тіретен өттен атынан ұқтатылың ки
бюретен билен хөбөбүтө болу дийм колу эгете бар буллаган. Анан кетти огону ол жаныгын туран ичи дийин ол бул корот условиятыгар турар болун сөп болак. Хака акула кетиле хака ото кадары тоңгон калар дий ходу кадары бүгүнүн бодулун урата булак. Онун чыл ителди бит ол. Онтун ба акыл ителди бит ол кетти. Тух. Искидда. Бу манна габыттар жекаргеттергер мустаммы бәбитәй гәбитенән оның мутын үлләндәк битенә ханабык тәңгер бу индике үле битер хамнас битер индике ул оқу дур битер кис оқылабы оқуды бу манна бу янор бу кемгән һәбет үтәктә һәбет тохта хиддәр сөй хайдам җәлләм бая май гүескүр бу елга ия ага оруала нахабиллер онна кадәре сурулду бата курдук тең үлдеһилди бит курдук. Кой Лена нетер буллахынан наха чөй дия хайката. Бейманна мезетин гэрдикты мухынлыгы тагай Лена бейгене соғыт чөй бүлюдетнен мезе күндүлүр. Онна үйөддер оны же бейге рыцы буламыт канамыт ол була эме чөй бай кепсети сақсачы. Онтон истен әрен әттехінен Лена сатабы тага ден хуах кыргыттарым барытын бейді саңынлара бейге осылтымына мен хүрген турабын бейді. Онтан тох аны туран булалена еки буйутун оглору бар жетер бартын тох бар керени мен тарда хатыр үкесте эти курдук бу ана абытынан хылжа бүткен ата ки ана хамна читаге бейтин ана бу колбур тыл бу колбур үтүү гэстэ бу колбур Нагавицинер жекерген тухунан сарданы бириге бирделегим кепсен турунда. Отчолорге эмде-семде кыргыттар отчугуйжат. Жекерген үтөгөхүн быхытынан кагыт оңорон бирге биремине атааран ия катапталын эңер биттеребит. Кыргыттар билеген улахан жохунжон. Үлелерегер болан табату патыбыт. Олоннугар сен кызчан эхетин туяган катаран чабыргага ордук чордук чубуту кепсирин сеңат дебит. Ерен-терен, эта-хэ, дай-ды-дар, хан, кыра-кыны-тар-баха, бөтелен-тэ-хэ, хараха, эрелиска-ха, тэрбэс, тюйтэ, үргэс, кутуруга, куйтэс, сэтэ-ятын-ласын, дарас-хастах, сабара-тэстэх, талгыр-кугахтах, салахар-бастах, кугур-манюлах, чабуды-стуэхтах, табакы-бар! Бияга болганын мандык дегенде икен хөп деп эсептейт. Мен болганын биле кыз кайдак болуктагына аны кетилип кыз үлөтө дейин холобрат уак дегенде. Ага, же үлөтө бүтүндө бу же исейгете барта биле ие иеттен кыздын тутулуктак темен аны кетилип ота кени болганын биле агар олун доктор. Болт, алт, дияға ағалар. Ден олғынан баран біле қандағыны тоқтан тұрбады. Оға еді деген иккен тәбістенге. Тайда қанан оға ие ағар ола иккеннері тәңдер ден қондық тоқтақ. Екені оғатын оғалар күргеттен ола бәдің кетті нәрі жәйдерін қайыбын. Ныбын, онынан та мәлдже ұлық үті сүрдері жәйдерді дейбеке яғ как у Христа за пазухой, он рулит им дякая. Да, это ханна вагара барда да ханна битвен дивте Аллах кехи тут на хаян да ханна нук болар. Кине кинега куттак кехете, онна буланан тух ахпы кинегелере диен маннык тух. Сааске кеме биле кастыта да агар кине кинегелере. Сааске кеме Аллах мелджа агар, онна бу тухтун ла бары нинене нар бу чумпу дуан ким аммачыга ятылбаган Михаил Шолохов сорюдун бу манда наа агар эте. Аны мана актаганы уядыен ытыр эте. Ону мен тоо тыгыны кандык түгөнгө тыгыны дин бийде итен турбан бле Григорий бле агынан кандык эре түгөнгө агынаны олонуна ытыр эбит. Онна акбыт түгөндөр мандык мелже кат-кат агар эбит. Аны туран булдан бле кини свайбалары үтерете ди свайбалары үтергете үтергер на белемленер этелек тук эбехат фольклорга ол доктор олон кана агар свайба гыдын каян долон кана агар ондук булачы олен бу кинеге ден кине холок мандык тук ти кабы бир олок күндү
били сомсор туга диеби курдук поларандык. Юмары наха бүлүрэтэ холабара маны туах күлүү дия кахаби бите болталар. Сахалы чепчеки күлүү дия кахапты холабара кем бахалане кидисетэчэ сахалы еден нах күлүү диен били Николай Денисович не устроив тейтэй биденеген. Онан били кенене болана хахалы хаддары чепчеки туах күлүү маны анда күлүүнө наха бүлүрэтэ дия. Она то это был то он таларгар чабаргах то студентных дян офсайна были эльбах тохтарга кеттерте он на кене научная конференция ларга кеттерте были сауру даваран Новосибирская на нин нарат сауру да дян ими эльбахарге тохтабыта кеттабыта конференция ларга Она бле сынага ми тухтурете, чабаргахтырете ди. Оле хим бала анан кайдагар андык чуга себет, она кинияха эти научны үлене сурияргар бахлани кетис нахалыхан роллах. Бахлани кетисти наха догорда халларете, бахлани кетис бияқ мэлджи джевидер хилджерете. Она ол бле онды кепсетеллер бола ади, она кини чабаргахка ким даганы маннык наукага хуриелик диевите. Оле хим бала анан бу чабаргаха эн сурия концептин кинияха эппите. Онан боланы бу теча барга тематан наукага барарагар баалани кетис нахалы ханыр оллах. Саңхага саңхамыр сахан бағы жеңе бары жебе бары тәйпәкке тәйінер. Оғы жоным ондық мандықан юларын тілі жоным тері тәрі тәйхелерін жектегемген жебе бағы дүлбеті бәрежектерін, илі тұпай арасара салғастырын, сүмметіллах сыйлақ аяқ, сыйлысыз жа сұрақтары сыйырға бұйтын бұйырын, қондық қақсын қоп сиеп қовардағы салғатарын, қойыт ұрут қобдық сәйен қонтуыры бар кәлерін, қотын тойын қоғын ақсын қоруы болын керерін. Олар тұра ай бөті артур боқа бартын оғы жоммар анатым. Күджір үйем күджік тілі күнаттақ күтім кәриеті кәрі чағаған итчап бар кәриен үмейем кәриеті. Сахатылын осырана емнетігір сәті өретілілік жанр чабырғақ бар. Кені бұлыр туара кеге ома сөйді өбет, кістен тайтырын кәпсетеріне матын бұғытынан тұттылығы болын сөп. Келін қоғаған бұғыны түктері кемелдженні саралыр жанр бұғытынан кейінік тұттылар ден Василий Андреевич төрт қайысқа қарарын ұрытыр. Саха басты көректі әқтірі чабырғақ тұғына саналарын түргілен, дірігіне құрып бұт кеге, кене соғытық. Это Колковская, Новгорода, Вордук, Семендриевич, Алампа, Шаургахтунан, Юрдешвей, Саналахтар, Этилехтар, он Шаургах, он это Рюжесин, Нерсин, Чешвей, Архудюков, Сершевка, Шаургах, Сахаларга, Ордук, Атрамуктар, Дарса, Детевити, Сана, Искевите. Йоу, Сана, Сайнаран, Кене, Жанр, Бытнан, Ураты жанр боларын, поэтический жанр боларын, рыны кытта алтынынларын, толарулларын кені олыс жөйдек манна ариян күрдір біте. Итен наволлана жанр классификациятын ұмыр бұта, наволлана көркүлі, туақта оғылырған Аллах, шабырғақтарын деннер бағылыры біттен, Оны әйте білбіт көрбіттен, әйте нұрғы білді біз жабырғақсыз, жүлей бөкән жабырғаған тұспа көрін бұқытынан көрбітті. Әйте, мен әне әқпар бұл жабырғағы жаңыр бұқытынан нардан көріні білден тұрар бағалайын дүресін әне білсін, бұл әтігер олыс үшвейді көрдір бітті. Екенен бұл ғаны кені бұл жабырғақ Олған қолдайын, үндайын бартығар бар. Олғынан барын шабырғақ жанр бұғытынан бәйбескай кемге жон итағын бұғағын ұлыққа бар күстілері оны күрі әләкінен көрдіру бияға ордық сайды бітебет. Ита атының мұқтарға қолу отаққа шабырғақ скороворка ден аттылар. Атының мұқтарға бұл аттарға дағыны, қақастарға дағыны, Тываларға, түр монголдың құқтарға барынан бар болан баран, онына олыс оны күріске қайды бата бет. Оттың бейгі шабырғақсыттар бұт, бұ жанр бұғытынан бәт қойыққа дылы жек әдбеттер, онына ұсырын самедетін әсқа ұрыт концерт болла дағыны шабырғақ әбе бар болар. Жоу оны кене, Манна қомыян оңыр бұта,
кадер бите. Кине ти тангата, кине са чабрахтар тохтан мин кахне хомур дреден ор колоб чабрахтар колоб дреден тахар битун бетте. Кине гене, антан кине са кенетен хомур нюк курд олар судья тарга нан мия тахар бите. Онна кине баарар багата ден Шаврғағы бартын қомуян бір жоғыннақ қомурының орын тағыр бұланына айты. Қомуя ойын олыны кені хитер бәдіға. Беге үтіе доғыр бұд, коллега бұд, өләнәқ бұд. Василий Андреевич Наговицын, филологическая наука кандидата. Тыл өрәқтәғі ученый, фольклорис. Кені бары біті олар бұл алтыны хүрбалты күнігер алтуын сағын тулу өте. Бігі кені туғынан бүгін ақтан сана нағық бұтын бағары бұд. Кені бігі қа бұл Жакускайдағы культура, оны искусство колледжігар. Тығынша 909 сылдар орталары ғар үлелі кәлбіте, оны бігі қа онша ғыл хүрдәқ тағарылақтық үлелі бі Үләлерін тұқары беге кенені үлетігер олыз беренейләк, дерін білейләк, олық ұчоны кеге бұғытнан чинчейен архив материалларыттан, бәйті қасыған білен, дерін білейләк ұчоны кеге ден сыналы бұд, итені оғылыры әменік ден ақталлар, өріппіт оғылырғыр олыз амарақ ағылы сығыннағаты. Бір курсы куратор бұғытнан тағар бұта, оғылыры күн бөйінігерділі кенені олықтырғар әркәйі ұр бұд, олықтырын сұлығар тағар бұд, түрік культураны тарғата ачы, Хақан ұрытын тұғығар іс сүрегіттен ғаджа ачы, итені бұ Хақан ұрыты оғыны итіге сығыныгар, Бу огону ити, эдер көлөнө ичти ити, барты же кергенден хагаланыктак жен, кайта курдук огону ие ага жен, төрүт акка, төрүт ыңырыга, тире маннык чуга хата мутити кайын бартон тон хагаланар жен кине этерете. Сакан урута тынах калар керете кине тылыгар хыттага же, онун бу тылыгар өгөр нахалкан болгомтону урарете. Василий Андреевич, Хүрдәғы үгіс научынай үләләрі хұриян қалар бұты, ол құрдық абағы үйер итчі ден бір күрі үләні кенеге оңғыран тағар бұты. Чабырғаққа кене чабырғақ классификация тұғар, итені бұ арас көріңнерігер, әме хұриян қалар бұты. Кене хақа кехетен бұғытынан бәйтін жаңғытын жұнығар олыс үшігей амарақ сығаннағ әтті. Оны бұ научны үләләргәр, ұрытыларғар, әме бұ дойдутын сирен жонын ақтыларын, кенелер бұ культураларын, үйде ғыжбіт үгестерін, хүрян қалар бұта әме, кенеге болан тегілден бәрт үгіз бар. Кене үләлерін бұлахан тұқары бігі қаттын, коллега бұғытынан сүрдәғ әйәләқ, кегі әті әтені тұқ бар бұ колледж бұтәрәхінлергер барытығар жа, Кыттан юмардах бағайы бүтін коллектив тапталын, мақталын ылан, жыны кытта бартын кытта бір тылы болан кәсетен үлілейін бадырған хыджы бұппыт. Онна манна ден әтектақтын кені сақатылын өріқтәға кеге болан, сақатылғыр наға олық іздуатынан ғаджар әте, республикаға аман өз көреған Тересі біт кейінен болар, онна бәт күйіске ұлыстарынан дағаны ғыджан, Қоракқа дағаны бұй өріспілкәнске тәрәхінлері, аман өзкі хақатылығар тәрейін ұйпыта. Оны бігі колледж бұтығар, білен тұран әме оғыларғы, омық ұратытын қарыстан, омық ұратығар тұлғыр өгер культуратығар қарысты бұлақты сығаныға қайын ден әтерете дені. Хақатылға қағында өлбетігер кені итағайар оны әрен әретіп. Итені бұ тыл барын тұқары кені культурата, фольклора барын тұқары нұрут әме олық әсте оға ден әрен әреті. Оның бұ кені әппіт бағатта ханаата, кені өреппіті, барытта өреппіт оғыларуғар ұтчаттара күн бүйіне ділі өрете тарғата хайжалар, ау республика бары арас ұмыттаргар, оның кені жалата тұнақ жемет бігеге өребет, оны астына бұд. Тұхынша 1916 аллаққа осколыны бітір әд сайын кәлін әмдей-сәмдей оғылар тұттарсам бұд. Кирова 30 дияға культура колледжігер кәлін
Әлбәқ әксәміне ағымыд, оты түсі оғы боламыд кейбіт мастығы курсқа. Оны біғеге куратор бұтынан Василий Андреевич анамыда. Кені куратор бұтынан үрдәқ үшігей әйіғәс, оғы психология, оғы психологиясын шөйдік білер, істің, сығыннақ, ұрхаттарға әлбәқтік көмілі өр, чугас бар болатшы күрутын. Бұ оты түсі оғаттан үрбәлті боламыд әрдәқ бі колледж культуры искусства постигаемые бегают об этом куда-то где вот он такой был ладно кине самого лагну бары бьетге сеттиен бетер дахвите ира то юг нарая гастроллар батта а то ты горный лугар он на мягкой ласка то из где театр был гастроллар пит он на жабартым сене ялахты кин жыппыт он на то бидде самый динах албыт ди динах албыт а веретер нима темечикти он на то олон кубакатырын руйдан келин деп те бидде аха олон кубакатырын руйдан келегаттен адан бидде он ке он кайта бастан кинеге нигин көрдү бидде руйдар он тамаллана Эхай да онук анага билияганы жем болду. Аны биленге бия акпатак бытын ден. Аны олон кобу катырын жа көрүнгөн акты бут. Я акты бут. Ара кө ак бут бут олактан кара асарак так бут ал бу катыр бут. Ин тер бен кудук эрилит чүгөн бу каракта. Ана то ханнан баятты роксуллар бу жур кай баттакта. Қара сағалат астағаннары ұрбы күдің қарақа астағы. Олақ алақ атын оланы ұрыйдатылығы. Кенеге қабар бұқатығы құтық күйдің жапы беге. Олақтағаны атын әбеді. Атыны олақтағаны атын райдағы жүйіндегі жа бұқатығы ұрыйдан етті бетін. Оны көрбіті әні жа ақ бұт әбіккен дебіті. Білі разы. Оны бейі тұрар бұтағаны. Оны Бүлі әбіті де, әсі келем барам бүлі бастан кәлерін ғаны қыбығыңа күттір бұтығыр. Бәбітін қаларттан баран. Ча, бәғіт оңырын, дейін баран. Оде бүй ұлық, дұбы кей ұлық, қаяват әбет. Бүй ұлық қалылуат әбет. Бәбітін бәбітіне қаларды жа қайдақ болуат тен. Онды кәнді кеп біте де, бұтта бүлі тұшты, мен үйтіне түмер Он, конечно, уже бьютан, они там бьют какие-то, но, говорят, буки хайиры, буки хайиры, буки дед. Мен колора, блин, оло опыта, оло бартут там, оно уляхет тебертут там. Киреллер уляга, хотя они берем, мы на горун, где мы там таком брали. Где мы хмах по это было, ты хотя хайилер, мен был на коре, но то рот, кетан, коре, где мы кидем. Бо ордлер, то орбатлер, то холора, дед. Где он, ты там тыха на горолер, он там кентен, где уже келенген. Манкен кәрдек ыян кәрдән бирән. То есть үтинлек ярахтар кеологор нырык әлбәк бүле мәнек тух булар. Бәйте туспа метаттага үтинлек огыны итергә. Он бехан ха чугас эте куратор бит. Бекен на тапта бит. Олох исүрәк биттен билин даны ханы бит. Ирхан кемнәр битер нар кинин ханы бит. Хатыра-хатыра курсыннан көрсә бит. Онна көрсәтәк битәсен куратор битен каяндагына акта бит ханы бит. Hem bir parada mandık şöyle baytık yönetmekte bak kimere kimere uğulallar kimere barabun dir onu da kini o kadar da istu mandık huriyallar diye yöneten bara bile gemi yan kendim bir daşı bevit münistan ol onu bulak ha bu yöneklerde in uğullar gibi mutlattım onu bu oğullar bu bebeğler gibi kemer hırkı yöneten ha onu tuğ huriyallar Бұхары ұрық-ұры яғырия жөкем үске. Үшіге ол бұдың үйрімен еңінде қадыр айысты ұрыян. Барып өтпес бақты ғатты, үйлей бақты ғатты. Анап шаға алыр ұрық ғыттырға әме бәбіт білбәп ұлық бұтын. Бұ жынлар аға оғыл ұрылыр, дереметтен каналлақ жынлар көмілі үйін дейін ең біле тоқтан. Бар ұнды қаямыд бұ құлламыд жүй ба курстаққан. Бачаңылы ұлық. Әжеді, өйді, ұраты жебе күрдің бірге әжіп. Эй, что там, урон, как ты бы тогда? Ты бы хай. Как ты бы, да, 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 да
Василий Андреевич, он тот этим предметом не мурдамет это. Кино было на беге тогда практически в людях битигер, тогда трехнер битигер, бартигер улос активный до каттерете, улос как-то ахто каттерете. Мен холобур киньяха улахан холобур макталлах болавн. Мактанаханы бин, бүгүн бүгүнү көрдүлө, аан бастан болгону холобур тикини чабаркакка үлөтүндө ийхиджан. Бүгүн чабаркагын тон билет урура номер бүгүттөн холобур эти концерттерге ким билемдир боллак бити. Ол хыртак бутна боллагына кини бидди эп бите. Эти булыр бүгүнге дир кини жаңыга да туук тие бите. Истен олороннор эти чабаркага истен олороннор туу-туу дири диен. Биле тылын өйдөбөттөр диен. Эппите. Ол эппитин болла мен хадыр ана хаңга эспитин кыжык таганы жана абытым ну болонтон, хаямын биле олонтон биле өйүлан деп курдук тух тугу-тугу дири деп ме колу бир тух чабыркак номерин турур боппут. Ол чабыркактан олонтон жасаганмыт да тух бөлөк терилген оргу-чоргу деген чабыркактар бөлөктөрүн терийеммит. Ондо республика колу бир өлбөгүлөнү ол бөлөк ыппыта. Кини боллагына эти номердерге биги кини бети комуйбу чабыркактарын өлбөгө туттабыт. Эти бүгүн оголор эти чабыркактан көрдөдөр диндеме кини холобур комуйбу огода чабыркактара бааллар да булургу чабыркактар да бааллар да. Ол кини комурун югуттан холобур биги өлбөгө туттабыт. Ону күн бүгүнгөр дулатын итинтен хагаммыт бу бөлөк күн бүгүнгөр дулатын хамсы хичер. Туу-туу дири. Василий Андреевич, биги тыгынча 990 жылларга бу культура колледжига төрөт культура халатыга үйрөнө хыртак бүтүнө келбите. Чопчо кине тыгынча 990 жылларга бигини фольклористикага үйрөп бүтө. Ол үйрөтөрүгөр билигин санаатакка кине ан бастакынан бу научный үлөгө чинчиге фольклор материалын комуюга ан бастакынан улу гурбут анары бүткенден бу Василий Андреевич болор эбит. Кине биһигине үйрөтөрүгөр бу чинчий жөне шүбөтүк диригиндик келлерден быхаран үйрөтөрөтө онно бу бастакы сорудакпыт холубура бу бүтөхек ага онус тогонус жылларга фольклор кайда төхөр бакты комулубутун кандай экспедициялар үлөбүттөрүн тугунан сырдатарга сорудак берен бу бэбитин да интерьер кеппите ол курдук кине бу тыл үйрөктөгө учёный фольклорист болан күннәге олыгор тылга те эпиттерин курду тылга на халыкан суалталага те мен колубура бастан манна культура колледжер үлөлигелер бер урок бутутта неген быс буллак бына офсай бир кәпсәтер темалага те бисе история саха норуота норуот үескәне тыл өс фольклор жанрын тунан оларды бутта кәпсәтер те бит ол онна кине мигеттен колубура түелбе тыллары эген сорунар эте этет хантан келбит тылы бу тух тыл хантан үескә бите булу ден әлбәттә кәпсәтер те бит онна кине кеһи бүгетеннән сүрдәх әлеккә ете Курук үйрө көтө хөлжерете кахандаган кини сүйөм төспүрүн улак өйдөбөппүн. Унда урууга сүрдөк интехнинди гытарете. Унда бете жабелек көрдөк кехете. Урукка
урок бүтүүтө бияха мөккөрт хараратып, аны дискуссия курдук. Аны ол урокка бар бу тема бутугар кени хорыйан, хорыйан дия курдук. Тох вопрос биерен бияха мөккөрт хараратып, аны биле бииге бар интерьер гаммит биле бебе бетен толорсон санаабытын үлөстөн ол урок бутун он нүктө мөктүрөтө бит. Онтан келен эти бирге үлөлөр кеммитигер келен коллега боламбыт бирге үлөлөтөк бит. Онна бу биге үлөлөр тахпына кини тох бар информацияны баратын билер эте. Канна научная практическая конференция боло турарын, канна семинардар боло тураларын баратын келен бие хасырдатар эте. Онна онну кыттын практическая научная практическая конференция ден кайдак болуктаган. Онна хеге барангыт практическая огокая көрдөрүн арчи диетигер. Бу мен каңаласка балыктаака чабырга конференцияда семинары болар онну кыттыга кайын ден барытын барыт түнен барытынан сырда тарата. Онна бете сүрдөх дириң билилах көрүлөх кихете олихин бу туугата күннөгү олоқко туук бар болар бары событияларга барытыгар табис тең олосун жонун сергетин онна бетен тула түмер күстөх кыхтах кихете. Василий Андреевич, оттон мен бу үлөвин хагалыр бар. Олону атан көрсөбүтүн биз сөйбүтүн. Бастыркы 3 жыл бар буланы кини мега төкүс терек боллага ди. Сөйбөтүнө наматынан бейте туспа көрүтүнөн, дринг толкуюнан бейте төк дик эти майгытынан эхүддө халакке эте үрүннөн жабылар. Кини номанда бүлө толкуйдатар, но хориен туара тух пирер булады. Вопрос, то хара табрын, оло нам булла аны хептех бле эпике бен тиерин курдугунук условия горор эте. Чабыркак популан, то чабыркак түтүнөн булла аны чабыркак популан беге бу хака фольклоргар юмор түтүр бир сүрүн жанр булулага ди. Вот. Оло нам булла кини бу чабыркагы ого чабыркагын ден колобура биле бул кулу бар булат чыпты же чабыркак болду ким бар ого да болду ханда ки болду аны уллахим бир тон кине ушу батык биле ара аран квалификациялар ого ки не да атын колобура сатирическая чабыркак ден онда бу чабыркакка тух бар эмоция да колора беги бу жабет түтнен бу да устук жанр булат ага аны улайт не хүддә албак үле оңорон бу беги сахапар күлөрүн үрөтүгө өйдө алган кылат тактен ханы беги өрөк бүккөтө 2-нче сүлбекке кылака ага 15 сахын толууга бу сыллар тухараттан бу саха культура та хайдыгар тегелигер ыры үнкү фольклор онтон даганы искусство ара жанр хайдыгар сүлдө кулакан кылатын келер бит өрөк кыгатынан болор Юрак Пиккатын бир белие түгенен болор бытынча 990 сыллакка Анатолий Иванович тирэхиннен Афанасий Семенович келин салхаханнан алас оголоро ден кыркый авторской программаттан бу төрөт культура халаты үйүнөн сайдан таксыта болор. Төрөт культура халаты билен турур бу биги норопут ис культурата, жин культурата, фольклора, тыла, өһө, ырыта, тоюга, сиере тома хайдыгар сүнкен улхан кылатта. Ону келин даганы, билген даганы, учонайдар даганы, культура, искусство деятеллери, күн бүгүн культураны чынчаячылар билинерлер. Ону өсө даганы диреңетен үйрөтөктөр демин мен улхан эреллекпин. Бу культура Төрөт культура халаты атагар турутугар билен турар сүрдө калбак ке үлөлөн асбыта. Ол жонортон бийдестери Василий Андреевич болор. Кини бу бийхага келен онтан таксасыл үлөлөн оголору научный түрүккө улугуран ийпит үрөппит такайбыт уяччы буутунан билинебит. Онотон кини бир сүрүн улахан кылаата бу сахатын нуротугар бир улахан белага ден болор кини чабыркагы. Диреңетен үрөппит соготок учуунай быхытынан биге билинебит. Мунан кини ичи научный түрүккө улугуран биге чабыркакпыт атын умуктар скороговоркалардан жакка да тоок уратылагын, тоок солталагын, тоокко улугуран бээте туспа жанр быхытынан билинилерин доказтабыт учуунай болор. Онун булагына кини бу маны доказтыргар, аны бу үлөнүлөлүйдигер билден турар. Беги өрөк бүккөтөгөр үйөрүнө хаджар усту жонорго уян, онно бейте үгүс өлбөк научный төрүтүн үйөрүягын ар улугуран итен үйөрөтөн таарбыт
сүнкен үләте болар. Онытын бейгі Василий Андреевич үләтен күн бүгін дағына салқы ұйты әжебіт, ол күрдік бәйбетігер Чабархықсықтар бөліқтір әден Мария Гавриловна Бапайонова халайыр айар бөліқті әқпіт, бұ манна ұрут сүппіт, тылы үхі, онына архаичнай түрікке олығыран, Василий Андреевич үлілергер олығыран, күн бүгін дағына бейгі Чабархағы салқы нұруққа, көрәтчуге, оғылырға үйте веріте такай әжеб. Тыганча тогос чүс агон алталлакка жокускай коракка 14 корпуска битурен никеле хаджам бисибитим. Мин он армия тан хакеде ни хабин. Ну ха хой тан кел битим нигин тур гүчү жиле бекке бин тагы тур гүчү туттарса хата битим менне. Он хаджам бисибитим. Он на келем бир кандыры толе катабак ти туран ду хайдак ил бенге ден канан бар хири ди битигерин хайн тери хетгем. Ил бекке хибаретин. Ол оны туақ бары деп білер жонлары бағызлар депті, мен дойдым болдыға дей. Сон тон ұлы, онтан кеміне келгер ме өреққа кейіл бетім, онтан ұлы бастаяғыны бұл руханы тұн, басқа ден туқтың ұрыққақ норуынына өтіп әке әте. Аға тапсыр әті біде. Ота қарол өрділі, тәтеке қолығыр тарияқ бұтығардылықты бергі бұл руханы жібіт кейім. Басқаны Хакомугун республикатын тухугар тухта атынчон тон урты тыгы жерке хетте. Хан рустрой тере акка жебит. Кепсе биттери улы бар кимне агары тухтен. Кинон хамыгар, строй тере хамыгар. Комиссар дем болла. Чын хам бого бочлорго. Кебеске кем болла гади. Ол онно хун тарга строй тере акка жебит. Күнү бу түлөлөн үлтүлөйөн баран келен олору бут. Ота билем кыгын өттүгөн үрөнөр битер катчылана арыңын нери үлүлий хатыр хордонор буллак бит. Онно Басқа келем барын үлттығылайын олар орджонға етер. Зағы беге бір күнде қамнас бұтын қаннағы рә, ұсқайтағына қанның үрі осқолы интернәкке бері біттір. Берер болу бұттір оны. Етерлер, ота бір күнде қамнас бұтын қаннары берер әті біппатты дейді. Онына мен бері бітті. Өсену тағынан бір күнде қамнас бұтын қаннары мен туғар етерілтетігер, ахымал етерілтетігер дейін іштағынам. Айдан бұл болды. Өді туғ қарана қағайды ору, бос қолы екел біппетті. Бұл әпі бір тұнына барарды ол интернеттер гәнінден. Жон күғырды. Қасырдың әпіті болар бар кімді қығылығыды. Хем ескен ген кем болды. Үлттіғылайын олар ор, білінер білінден олар ор, жон ұруымын әпітігер ол, онтан күғыры бол бұтығар. Басқа бұл дәл бұл күғырды. Туға аттақ бол бұл чоң ұтуйды, күрі жалақ, кетчегей. Түрөбіт сақабыт серін экономикатын бейгі айынлар батақ бұтына кем айынлары ғай дейді. Күғыры-күғыры тоқ тұсты олы құсықсы ғаңар бұды білмей. Қойқаңы дер күрік күлігін атшы бұды. Түрөбіт сақабыт серін экономикатын кем айынлары ғай басқа чәр күтат дейін біл күрік күлігін атшы бұды. Оныттын бейгі айынна деген че, оның номан әлбәқтігі жоқ бұды. Оның ғыдженерін ұлысы олар ор білі. Ханнығар ұмнағы түді, итерігі түді, келіу мұқтыр түгірі түйекінің туралларының көрді оғында күрік етереті. Уже бұ мандың жонлар республика бұтығар түгіме туғалы ғылжалары болу дұху оға дұ демме жаңы біне дейін. Түбі түгір оның кейірі бейдеті. Ол бұ кейі республикаға түгі туғалы ғылжары болу ой дейін. Оннатты бәйті туақты. Нар бәйті етіретейді. Кейіға туған кемеме білер кейті туғамы қығалғаламып болады. Тоқты бәйтін сүраған бағатынан тиген көмілі ғақтырмай ғылағаты онны туақты елеті. Кейіға шүгейін орбутын хим бір қанан әрөтөнлер деніңе бүгі тағайы бін әңін деніне ақ болар еті. Дейін кәпсі елеті. Оғынан бұрын ұттын ол наға әдерігер өлен қалақты Жонғын хал бұғы түйенің орбұтын ұнтықайы түннірігер хатан тейбәккерді бар ақтағы дейін. Кейі бұғындан, әті бағылың екен спорта жақын аптен тие ғуға преподавателі ағаты бұд өпсай. О кені дашаға барарығар, келерігар, күруға басқа ұл кені тақтасыға. Хас көхен барарығар, күхін түннірігер, күруға, әті күрдік білі. Бәті үраған бағатынан хал бәкейіға көмілі өспіт қаяб. Оқтынаға үшігей, бұ білген Хақау гуманитарны егетін хақы ырағас болады. Кейі бұры тақара орта тұғыр жар. Өз көтін бөбілігін манна басқа бары болар манны білген. Шөй баты қандыр атты бұтығыр күлі үйері. Туғы да ұлықан проблема дей бәкке. Шөй баты бартын күлі үйері барытын бұхарын ерінен еген. Туғықтын ға шөй нұруат кейтеті. Дегінен кені толыр уақытақ, үйеті у Онтан бәрі ауылаттар ден бағалай әппетігер әрі. Икі олым бір күл тұғары соған келдерділер. Наға соғыдым атын күл
серый кул. Он только им бир кул. Он рак беден хован. Бусту янарга бирделер. Олар мани джанган шуэ байдык сэсэм курдук тутан офсайгыты раха. О, олар юрюбе олар. Он отай ол киха раха кебяй хобота битеду. Бачу беден де беден хоболар иджа. Генерал офсайдарин деки хюретунлар. Ол курдук кэпте улахантан үрдүктен намтыры хатырета. Хатырета. Онна бу оғыларға тоқ нады болуын сөбейден ұйтағы жаркейінен мен хоча көрсіп әппін. Ебіліне студенларға бу оғыларға тоғыл тоғын сыллар кіржігі ұрқан хылдар еті. Ұрқан хылдар еті. Ағығыны сауғыны сылларға саға студенны чата бұ республикавыт сайдығытығар суверенитетінілерінің ұлынарығар ұлқан ұрлақ тияқынады. Әпті. Әтікенің ұрдығыты ағығын алтағылаға Осыдан қамсағының кәнеттен өтчат өрек үйлен бұл республика бұл делғатыға ғанатын ұран үрдәған күттіс бұта. Өтчатауға митіндер, демонстрациялар, оны осынан арас әпшесіндай үләғанна сүрдәған барар әті. Онна бұл беге Василий бұт өтчат үстуден бір лидер әті. Мен ол қағанны ме бәйем бүшік кенегі көхетігер редакторды үлжаммын Кенегетті білсіпетін бұл апшетсіпіне өлі туғығар өліға күттіған бірге деққанада. Олғанын народный фроуын апшетсіпіне кейінген ден әлбі қаты. Өтінне кені студент лидері бұл үтінің тәтір қамсағындар бар кенен әрінің кек әкке әдер болар әті. Ол үхін бі әрді білсен чоқ-чоқанда білсіпетін өйді өппін. Оғынан баран кені бүтігі күнлергер дейрі Үксад ғордуу болан мәтмелже арас чахын яланға болды, үнілі ғамнасқы болды, біргілі әләспеппесі жүппет әлбәғаты. Василий, олы бұра отчоларғы активіне кейі бұхытынан тәрәхінлеріттен қолы бұр мен кене саға әдір интеллигенциетін сойуғын тәрәхінігер ұлықанды күттіс бұтаты отчотаға әдір Джон Август Егоров, Валерий Лукапцев болан қолабыра. Итінне үрдәғын активыран үлілі әбіттірі. Тоғанна кені тұл өріқтәғ кейі бұхытынан аман өстен түрәбіт тұл ғұрук бүчік күнігер мәлджі. Аң маңнай ағылан кені инициативалан аман өстен күрәғы үгітар боларды бәйті тәрген үрдәғын үті республика діне білген тарханан сир-сирайы үгіталар. Бүйргіл әлір жон болан қалбы пүттір үттіғаны. Үрдәк дұғырдуы ол ғағына ұрқұта күрджағас коллективке бәе құрды ғочатағы әдір жон бұғы үліға кейлен үрдәған үрдәсіз өлеті әргәсі біті деққанады. Онтан Василий Андреевич әті құрдық бүшікке, онтан офсинан бүшікке балайдыл әлі біті. Онтан кәлін әті ол үйәріғінен тұл Сайдығытығар үген сөйліғінен дұғатының әлдер болан университетке баран кандидатскай диссертация көміскен. Бұл сақа фольклорын үйретігі ұрдық чоғылан әті чабырқағы үйретігінген үрдәған үлелігін. Тұғынна бәйті үтчаққынған қадар аптырдығыттақ. Оғы аймақ үтчаты мандық бәйтігер тардар тұғақтағаты. Ауралақ Жоны бәйтігер сардар кейеті өліхін үрдәғы аптырдықтақты көлілі әбіт университетке. Декан ғол бұячыты болан өлілі әдіңін. Жұттын меқал табарысты кейі өгітінің кені ұрдық чуылан кені сүрдәғы жәбілің ұлыққа өрінген кейеті. Ол көрен ара мәлджі бұл әйгеға қалан-қалан кенені құру қаны бұт. Көрген арғы болын, оның әті ол құрдық, оның әт біте, оның түген бол бұта дейін бі. Жақадары кеніне мәлдет кіна құрдық әне бұт. Кені тұстықтар ұйырдары, ғыжанлары. Анты тұстықтен мені кеге бол батақ болады. Үс күтін қатан қол бұт ұппық кеге, бұ барғы бұ болы тұрарға, еттен сейінден өйдің ғаналығын, оны іс тұрықтың барыты бір тәтімі ұппық кеге результаты берір. Кені ұйырының оның Дебраты на гвыннар ден. Олеген булларына кине итинен дисциплина үйрәмит. Бәтегер. Бәтегер, өйгер ханатыгер. Олеген булларына кине туу туп бутуар, оңор бутуар, маха булгом толохтык сыгынар.
тут потворон накидер, братна. Олихем была на кинене, брате, дирингнах полар, тахамнах полар, иеннах полар, улалах полар, он антон братан бюнгуя, уран олар дона. Такие, такие, какие полар были. Семен Руфов, Тылбаха тақсывыт еті, кем Алишер Навейны. Оны кене Алишер Навейны үтіктүйден тоғуғын ислынақы бұ бәді қолының көрбіт, тұғын қоғанын көрдірі ағық мағаравын. Үйірі көті көрсөрін үчігей, джебер кейхе төннөрім үчігей, асыдынан дыргиян қыратық имен тетерен, үйірбіт қарақынан көрбітін үчігей. Күннағы сынуны тоғылан кепсетер үчігей, қырақи күхім қарды, оңыра қамбыта үчігей. Оттан атын ұл жолларын қайдағын білбәппін, оттан мен оғылақ кергенім бағылара үчігей. Күрден баран қайдақ болуын талбаппын, ұрайға бары көті өкпіт олы ненәсерге жоллақтық олығы олыр бұд үчігей. Ден қоғанына қадары ме бұ, қоғанды де бәйтін олығыра ме қадары тоқырды күз. Әдеттерер күрдің.